de la gran urbe regiomontana, la ciudad de las montañas, Monterrey, Nuevo León, México. El espectacular show de Brinco. Lo queremos escuchar. ¡Un escándalo! Con ustedes, el payaso más irreverente de México, Brinco Fieras. Dime, mamacita. ¡Cinco! ¡Y que no escuchen escándalo! Huele bastante alcohol. ¡Ay! Y andan bien, mamá. Vaya, hasta que vamos a jalar a gusto. No, mija, no, qué bueno, qué bueno. Así bien. ¡Buenos y sanos! ¡Y el grito de mi gente! ¡Viva México, señores! Saludos a mi gente de arriba, como siempre, sufriendo. Sé lo que se siente estar ahí arriba, la verdad. Yo también fui pobre una vez, no crean. Estuve en... ¡Ah, se quedan! Mi gente de arriba, es la misma de abajo, hombre. ¡El escándalo arriba! ¡Ay, siempre les toca bien lejos esa gente! Y deja tú, me preocupan porque están así, güey, están así. Con lo del boleto, hubiera pagado la renta de la traila, hubiera pagado acá, ¿verdad? Seguro. Pero no, no hay p***. Vamos, a lo mejor las taxas vienen buenas. Vamos a divertirnos en esta noche, mi gente. Vamos a chupar y a mamá. Bueno, nada más vamos así como que. Como que nos agarramos un huevo en la avenida o algo, lo que sea, una chica, agárrense lo que sea, ¿eh? Vamos a echar escándalo esta noche. Vamos a echar desmadre. Qué bueno que no hay alcohol porque no, siempre es un p***. Ya estuviera aquí, 20 aquí. Chópale, chópale. Parezco chango, güey, cuando me dan cacahuates. Qué bonito se ve la gente aquí, qué padre, qué bonito, ¿verdad? ¿Qué van a comer en toda la semana? Pues nada, ¿verdad? Qué bonito. Quiero saludar a toda mi gente, no sé dónde venga, pero son mexicanos todos. Huele a centroamericanos, pero nada más como unos 5 o 6. Huele, huele. A ver, centroamericanos, levante la mano, centroamericanos. ¡Ah, la madre! ¿De dónde, mi hermano? ¿De dónde? Del Salvador. ¡Ay, mi hijo! Es que el evento no, nomás era para gente mexicana, mi hijo. Si nos hacen el bolsito. ¡Ay, mi hijo! Ni en la caravana lo quisieron a este ching. Me encanta Salvador porque, no, pues no hay nada. Antes te divertías viendo a los maras, pero ya no hay maras tampoco. Llegaron maras para el bote todos. Deja tú, tengo un tío viviendo allá, también se lo llevaron. Qué mamón, es que le faltan dos dedos, estos dos. ¿Usted es mara? No, yo no soy. Ah, madre, güey. Pues le faltan dos dedos. Pensaba que le hizo la señal, güey, de los mares, valió mal el. Así es esta gente, qué bueno que vinieron sin hijos, me da gusto. Hasta se siente el respiro de la señora, ¿sí o no, muchachas? Ah. Toda la semana batallando con esa boleta. Es que, mija, no entiendo, tú tienes sobrinos en México y bien portados, se caen, se levantan, no les duele nada, se van a la escuela solos, estos pinches mensos que tenemos aquí, que nacieron aquí, bien putas que nacieron los niños de aquí. Sí, sabe inglés y el primo está puta, sabe totonaca, pero aquel es más con el que está allá, hija. Aquel hasta los mocos se come, así, su madre. No, aquí no, mija, aquel trae piojos todo el día rascando así, le. Madre, la mamá del niño hasta la hija trae piojos y la chingosa. O sea, les vale. Y aquí, mijo, ven a comer. I don't know. Ah, what the fuck.
No quiero frijoles. Ay, ¿qué frijoles? Claro. ¿En El Salvador también les pegaban? Bueno, nosotros mexicanos éramos de frijoles y huevo y sopa. ¿Los salvadoreños? Tierra, piedra. Y cuando había lana, piedras volcánicas. Ah, muy bien. Ok. También igual, compadre, se comen, no sé, o se comían entre ellos mismos o qué pedo, o sea. No, güey, es que desconozco, güey, desconozco la cultura de allá, güey. Nosotros, fíjate, los salvadoreños, para que sepan, nosotros todos fuimos pobres en México, ¿sí o no? No, y todavía seguimos empinados, compadre. Según uno se brincó para acá, para que el sueño americano, se te va el pinche sueño, nomás de estar pagando todo aquí, hijos. Ni duerme la gente, güey. Yo mis respetos para los caballeros, nomás trabajan. Un aplauso para estos cabrones, en serio. ¡Qué chingón, güey! Güey, desde las 5 de la mañana llegan hasta las 7 de la noche. O sea, todo el día, güey, jalando, güey. Y, güey, pobrecillos, güey. Ahí está el pobre, así, ya están sufriendo. Ya hablan a los pendejos. ¡No, no, no! O sea, ya. Ya quedan tontos, güey. Tanto pinche jale. Allá en México, pues la gente realmente es huevona de madre. No, aquí no, güey. Aquí, hijo de su pinche. Allá las viejas todas, ¿qué onda? Pues no sé hacer nada, pues. Deja aprender a poner uñas, madre. Aunque sea, le pongo las uñas en los huevos para que me pague la chingada. O sea, épale. Sí, güey, la gente es movida, compadre, porque estaban bien jodidos. Salvadoreños, bien empinados, hermano. Güey, al chingada, compadre. Nosotros te cortabas el dedo. ¿Qué pasó? Cortadota, sí, güey. 5 centímetros de cortada la pinche mano, tu mamá. Espérame tantito, ¿dónde está la pinche telaraña que ve aquí? Pásame la escoba. Mira, bajaba la pinche telaraña, te la ponía. Ya, chingadre. 2 días, cerrada la herida. ¿Qué trae la araña? Pura pinche tierra y grasa que se le pega. Pues con eso te curabas. Una vez a mí me olía la panza y mi abuela vio que estaba llorando. Pásame un huevo, mija. Hoy te lo duermo de pedo este cabrón. Con un huevo, güey. Yo así era. Se me quitó el dolor de todo el que traía, güey. Me quedé bien dormido. Una vez también me dolía la panza. Me pusieron una tortilla caliente aquí, güey. En el hueco del estómago. Una tortilla caliente. Dijo, no, no mames, güey. O sea, yo ahora se le... Ande, mijo, abrázala bien. Se le va a quitar el dolor de panza. Güey, no mames, güey. Me quité la pinche tortilla. En la noche me levanté sin dolor. Dije, pues, ¿qué trae? Dijo, el fenaco, paracetamol. ¿Qué pasa, chingada? En la mañana fue mamá, me la quitó y me hizo miguitas con la tortilla todavía, güey. No mames, qué chingón era la vida, güey. Ahorita los morros, hijas de liche, güey. Ve a la tienda. ¿Ve tú? Pinche huerco, nomás que me pidas algo, culo. Nomás que me pidas algo. Pinche perro, tu madre. Pinche puto chico igual que tu padre, tu pinche madre. O sea... Güey, sí, güey. Este güey es vero. Más vero que el vato que se subió allá en Atlanta a bajar a la vieja. Más tóxico que aquel otro puto que se va. Oye, Johnny, se subió el vato así en picudo. Tu chico, ¡Lote, güey! 2 kilos de caca traía yo en el calzón, hijo de madre. El vato, pues, estaba bien mamado y luego le hizo así a la mesa, la quebró, güey. Imagínate a mí, cállate. Ahora sí, me deja como la verija de aquella. Ahora sí voy a llegar a los shows. ¿Se va a hacer o no se va a hacer la carnita asada? No, no, güey, no, no, no hagan eso. No, no, dije, no, eso no, es muy pegriloso. Es pegriloso ese pedo, güey. Yo sé que los niños los dejaron con la abuela. Márcale a tu mamá para que veas cómo está, mija. ¿Qué pasó, mi amor? ¿Me traes un regalo? ¡Wow! Nadie me había regalado nada en mi vida. Súbase y entrégamelo aquí, mi amor, para que haga el ridículo.
viene Chucky. ¿Qué pasa? ¿Qué onda, amiga? Primero salúdame, hermosa. Oh. Un placer, bonita. ¿Cómo te dicen? La Simba. La Simbastilla, güey. Sí, sí. Sí, como que le quedaba grande, le cortó el pantaloncillo y le cosió ahí el. Hacía el chile, pero se ve bonita como quiera. ¿Tiene dueño todo eso? Oh, no. ¿Y ese? Échala pa'l suelo. No veo. ¿No es tu vato? No, es mi ex. ¿Se la aguadó? ¿Cómo quieres decir algo al público? Para exprésate. ¿Ya está? ¿Ya está lista para el diálogo? Para que el público te escuche. Ella quiere decir unas palabras para todos ustedes. ¿Qué madre voy a saber que vas manejando tú, pendejo? Mejor dime, no quiero hablar contigo. Mejor así dime y no te molesto. No, que me da... No, te entendemos, ¿verdad? Cada quien su cultura, así como el de Salvador, Honduras, Guatemala. Pues ella también, ¿verdad? Tus tíos, voladores de Papantla, me imagino, ¿verdad? Qué buena. ¿Cómo te llamas, hermosa? Daisy. ¿Por qué tienes nombre de perro, mija? Güey, así se llama mi chihuahua, güey, no mames. Tengo un chihuahua, güey, lo quiero mucho. Daisy, desde que llego. No mames, es que en México así les ponemos a los perros, mija, Daisy. No, güey, o sea, no sé, se llama Daisy, el otro se llama Pancho. Tengo tres, Pancho y el de acá de atrás. Bueno, ese lo cargo siempre conmigo, ese no me falla. ¿De dónde eres, mi amor? Del este, muy bien, mija, ¿verdad? Pero más o menos, ¿por dónde? O sea, ¿cómo se llama ahí? Sí, mija, o sea, ya sé que eres del este, pero ¿cómo se llama ahí donde naciste? Los Ángeles. ¡Sácate un moco, güey! ¡Si hueles a volcán, cabrona! ¿Dónde naciste? En Los Ángeles. ¿Pero te criaste? En Puebla. ¡A huevo! Yo dije, esta huele a volcán, a huevo huele a volcán. ¡En camotes! ¿Naciste en Puebla o allá? ¿O aquí o allá? Aquí. Aquí. ¿Y por qué dices que eres de Puebla? Porque me gusta Puebla. Ah, ok. Ah, no, pues entonces yo soy de Chicago. Nací en Monterrey, pero me gusta Chicago. Y así, fácil y sencillo, ¿verdad? ¿Qué estudiaste, mija? Muy buena carrera esa, mija, ¿eh? Se llama esotérica, mija. Se llama eso. Sí, porque tú vas. Muy bien, echas tarot, cartas, todo eso, ¿verdad? ¿Verdad? ¿Hace cuánto te separaste del señor del pito guango? Digo, del. Mejor dime. ¿Un año? Un añito. ¿Pero ya traes novio? ¡Pinche poblana, cabrón! ¿Eres? ¡Qué bueno, mi reina! Me cae muy bien, preciosa. Encuerada te ves mejor, me imagino. Pero qué bueno. ¿Qué me trajiste, mi amor? Una alcancía. Ay, no me gustan, mija, gracias. Oye, no, mi amor. ¿Una qué? Un reloj para ti. Ay, muchísimas gracias. ¡Ándale! No, muchísimas gracias, hermosa. Te agradezco bastante. Te quería ver ya desde hace mucho tiempo. Te quería ver ya desde hace mucho tiempo. Si dijeran, mañana se acaba el mundo y nomás estás tú y el payaso, ¿qué me harías? No, pero es que yo te imaginé más... así. Ah, pensabas que era gordo. Sí, es que... Estás viendo que estoy bien mamado, hijita. ¡Hombre, chapulín! No, mi amor, lo que pasa que en televisión la tele te da 5 kilos más. Por eso tú te vas a ver ahí. Todos van a pensar que eres chachita, güey, al chile. Güey, si te cortaste el pelo, chachita. Yo te quería regalar una diadema. Sí, mija, ya te vas a ver ahí en el video y vas a decir, no mames, estoy bien cachetona, pero no, estás bien. Pero la tele da 5 kilos más. Por eso no
te compré un saco. Chinga, mija. Yo, a lo mejor es... No te preocupes, yo fui a los callejones a comprar, mija, ahí con mis amigos de Anakir, por ahí, andan por ahí. ¡Ahí están, culeros! ¡Sí vinieron! ¡Qué ojetes! Me dijeron, te vamos a avisar. ¡Qué mamones, güey! Mañana no. Voy a ir a batearlos con dos sacos más. Muchas gracias, amor. ¿Te vas a pie? ¿Te traigo un Uber? A pie. Gracias, mi amor. ¡Qué mal! ¡Un aplauso para ella, chica! ¡Qué bonito! ¿Alguien más me trajo algo? Coca, nada, venga a su madre, güey. ¿Alguien más me trajo algo? ¡A mi hermano, ven! ¡Véngate, mi niño! ¡Véngate, mi niño! ¡Véngate, mi niño! ¡Véngate, mi niño! ¡Véngate! ¡Véngate, mi niño! ¡A medio metro! ¡Véngate, mi niño! ¡Unda loco coñitos! ¡Unda loco coñitos! Mi hermano, ¿cómo te llamas? Tony. ¿El Tonino te dice? Sí. ¿Por qué? ¿Por los huevotes? A huevo. ¡Eso, chingada! Güey, si no se puede meter nada... ¿Lo traías en el fundillo? ¿Ella quién es? No sé. Pues se está haciendo señas, güey. ¡Beso! ¡Beso! Allá está mi esposa, pues. ¡Culo! ¡A huevo! ¡Chíngatela, no hay pedo, güey! Mi Tonino, muchas gracias, mi hermano. Te agradezco bastante. Por tu culpa me voy a tener que mamar todo el día y toda la noche de mañana. Porque mañana descanso, porque mañana hay clásico regimontano, hijito. Bien merecido. ¡A huevo! ¡Gracias, hermano! ¡Aplausos a Tonino! Te lo envía de todo lo que seas, bueno. Ay, mi reina. Pásale para acá, mi amor. Qué bonita. ¿Cómo se llama esto? El afi trae, mi amor. Qué bonita que. También grandotas, güey. ¿Te las compraste? No. ¿Así naciste? Sí. No manches, güey. O sea, en vez de pañal te ponían brasier entonces, mija. Qué bar. ¿Tiene dueño todo eso? Sí. ¿Y si la chupa? Se me hace que se cansa de chupar. No, ni alcanza ni a chupar una, hija. Sí. ¿Sí que sí queda la otra libre? Muchas gracias, mi amor. Ay, mi hija, nos van a multar aquí, mi hija, por esas chingaderas, pero... Así se me hace la cabeza cuando hace chico de frío, güey. Así se me hace el huevillo. Así... Oye, hermosa, ¿cómo te llamas? Nubia. ¿Eh? Nubia. ¿Por qué tienes nombre taibolero? Pues así como que, yo que mis amigos, y la siguiente chica, ella es la exuberante Nubia, pista 1. Ella es la de los, esa es la de los melones grandes, ella es la exuberante Nubia. La que le chupan todas las chichas en los dientes. ¿Dónde naciste? En Oaxaca. Ah, la madre. Ah, te trajiste a la comunidad, mija, de allá. ¡Arriba Oaxaca, cabrón! ¡Qué bonito, mija! ¿Cuánto llevas aquí? ¿Dos minutos? ¿Más o menos? ¿Más o menos aquí? ¿Y cuánto llevas acá? ¿O naciste acá o qué pedo? Me vine a los... Ya cuando empiezan así... ¿cuánto llevas aquí? O sea, desde morría estás acá. Sí. O sea, ¿lo tuyo es el inglés? Los dos. No seas soberbia. Pero, ¿cuál te gusta más al chile, güey? El español. Eso, ahora. ¿Te lo chingas a tu viejo en inglés o en español? Los dos. Cuando estás así con él, es oye, oh, oh. De los dos. A ver, ¿cómo es de los dos? Quiero saber, mija, no me quiero ir con esa idea. Oh. Dices que está mi papá. ¿Y qué te preocupas? Si tu papá ya no coge, ¿qué tiene, mija? Tu papá ya cogió toda su vida, mija. Más, fue a tu mamá y a unas tías más. Y no, hombre, tu papá agarró parejo, mija. Eres mañosilla, mi amor, ¿verdad? Qué bueno. A la otra traigo una que te quede, mija, de ahí, porque sí. Sí.
Así, la B va a ser un brasier en la... Ya no había, ¿verdad? No, mi amor, pero te quedo con madre como quiera, mi amor. Muchísimas gracias por el detalle. Eres muy bonita. ¿Cuánto llevas con él? 5 años. ¿Qué te gustó de él? Todo. ¿Su dinero? ¿Todo? ¿O qué? No. ¿No tiene dinero? Pues mándale a la chingada, ¿para qué lo quieres? Oh, pues no, mi hija. Oye, tu papá manteniendo a todos está cabrón, hijita. Ya, ¿dónde está tu papá? ¿Dónde está el señor ese que lo están bateando? A ver, ¿dónde está el papá? Ah, chinga, también joven. ¿Es tu papá ese? No mames. A ver, ven para acá, güey. Pensé que era un viejillo. No mames, güey. Pensé que eras un viejo. Ponte de pie. ¡Ay! ¡Estás bien sabroso, perro! ¿Y tu marido? ¿Qué? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Esa chingadera es tuya? ¿Qué te pasó, mija? ¿Te drogabas o qué, mija? ¿Por qué así si tú estás bien chida, güey? Tu papá está bien sabroso. Al chile, güey. No soy jotillo, pero lo vi. Me dio comezón, güey. Está bien bueno. Gracias, bonito. Un aplauso para esta hermosura de mujer, hombre. Oh. ¡Qué elegante vienes! Te trajeron agua, yo te traje. Yo no tengo la culpa de que tú vengas aquí. La chingada, yo no voy a poner cerveza para nadie, mija. No, bien preocupados. ¿Cómo dijo? Despacito, respira, mija. ¿Cómo te llamas? Marita. ¿Es tuya? Ah. ¿No? ¿Ese? No. ¿Qué es tuyo? No. Ah, ¿tú también quieres pasar? Ah, pero ahorita. Sí. Primero las que traen chiches y berija y luego ya después. Y luego después los pito chicos, sí. ¿Cómo te llamas? Marisela. Marisela, mija, qué guapa eres, mi amor. Eres gringa, ¿verdad? No. No. ¿Papeles? No. A la mitad. Qué mamones, ¿por qué no le dan toda la hoja completa, güey? O sea, viajas con media visa, te vale madre, mija. Oye, la otra mitad, no sé, así me la dieron. Soy mitad gabacha y mitad mexicana. ¡Ah, la chingada! ¿Casada? No, mi roommate. ¿Qué es eso? ¿Un lunch, un sándwich? ¿Qué es eso? ¿Tú qué? El papá de mis hijos. Ah, el ex. O sea, ¿o es el novio nuevo? ¿O cómo está el pedo? Mi marido novio. Mari no... Ah, ok. Bueno, te está matando, que es lo importante. ¿Dónde naciste? Guadalajara. Ah, órale. Ah, no mames. ¡Guadalajara! Me encanta Guadalajara porque los... Ya está hasta la madre de jodas allá, mija. Dicen que los... cuando no caben los jodas, los mandan a Los Ángeles, dicen, mija. Vale. ¿Verdad? Checa bien, o a ver qué otro hijo a ti va a ir. Qué bueno, mi amor. Muchísimas gracias. ¿Cuántos hijos tienes? 2. Qué bueno, mi amor. Sí, culote, diría yo, güey. No, no. No, felicidades, mija. Qué bárbara. Mija, ya vete a sentar, mija, porque siento que no puedes ni respirar con esa faja que te cargas, hijito. Es que no, güey. Es que trae el pinche fajón. ¿Cómo te llamas? No, no sé. Yo me comí. Por eso subió así. No. El aplauso a una amiga más, hombre. Es mi cumpleaños. Ah, no, mija, pues nos tocó trabajar, no podemos ir a tu fiesta. ¡Un aplauso! Felicidades, amor, felicidades. Chamoyote. ¿Y tú, güey? Arrrr.
¿Qué onda, güey? ¿A qué subiste? Supe que te regalaron una alcancía. Te la quiero llenar. Pero no es alcancía, es un reloj, se equivocó porque es de Puebla. Recuerda que ella nació aquí, pero como le gusta Puebla, pues ella es de Puebla. ¿Tú dónde naciste? Adiós. ¡Ay, mi pendejo! ¡Ay, mi pendejo! Diosito, ya recoge a esa gente, por favor. Mira, mejor tírenlos ahí al baño, hombre, que se vayan. O el día que ande pedo, échenlo en la taza y bájale para que se vaya, padre. ¿Casado o soltero, mi hermano? ¿Casado? Qué bueno, mijo. Te he visto, no sé en dónde, en una veladora. ¿No eres Juan Diego? Mexicano, mi brother. Ándale, tú te ves más alivianado, güey. Seguimos acá con el estrés. ¿Y luego decías? ¿De la alcancía? Ah. Todos queremos llenar la alcancía. ¡Menso! Ya que no hay alcohol, no hay nada, no hay ni madres. Compadre, con esto se empacha, no ocupamos alcohol, cabrón. Mira. A Juan Diego le dijo la Virgen. Hasta te canté tu canción, güey. A ver, man, dinero, vas, es que no te molestes, o sea, guárdenlo, mijo. Yo traigo El mamón. Lo que me sobró del mes, 20 pesos. Ay, hijito. Déjame todavía para la renta, hijito de la Pero lo voy a guardar como quiera porque siempre batallas. ¡Épale! ¿Eh? Dámelo. Chúpalo. Es tuyo. Chúpalo y es tuyo. Yo lo chupo. Gracias, hijo. Muchas gracias, mi hermano, por el detallito, mi hermano. A Chile yo soñaba con un billetito de 20 aquí en el escenario. Gracias, mijo. No te creas. Oh, qué la chingada. Ándale, porque la gente... No, güey, eso, mándaselo a tu gente allá. No, mándaselo a tu gente allá, güey. No, ¿cómo me vas a dar dinero, güey? No, hombre, ¿cómo me vas a dar dinero, güey? No, güey. Mándaselo a tu gente allá, güey. O sea... ¡Épale! Inviértelo en algo, hermano. Chinga, madre, compadre. ¿Eh? Ándale, tómala. Ándale, porque se me desespera la gente. ¡Que un beso! Esto es puto. No. O sea, me da dinero, soy su puta. No, los gugonitos. ¿Qué? ¡Ah, chinga! No tengo. No tengo. No, mijo, ni cerebro te tocó a ti, mijo. Gracias. Un aplauso para mi amigo. ¡Ay! ¡Epa, culero! Chamoyote. ¿Se habrá pegado en la cabeza de joven o algo? ¿Alguna vacuna que le haga faltado el COVID o algo? ¡Y arriba todo, mi gente bonita, chao! ¡Dale! ¿Eh? Quiero traer a mi novio. Estás mamándame, que pinche novio ni que nada. No. Allá, que te cojan la casa aquí, no, antes chingándome. ¿Qué, mi amor? No, mi amor, no. A ver, espérame. ¿Para qué quieres que lo suba tu novio? Porque él es el que está enamorado durísimo de ti. Ah, ok. A ver, ándale. Vente, güey. Es que no es necesario pagar, güey. No es necesario, hombre, chingada madre. ¿Dónde está el novio? ¡Hugo! ¿Y si sube o es culo? ¡Hugo, muévete! Ahora sí se pone bueno este pedo. Ya, tranquila, te estamos grabando. Tú deja el celular ahí en paz, tranquila. Quítate el brasier, el calzón, todo el pedo. ¿Dónde? ¿Y esta artesanía de dónde la agarraste? A ver, Hugo, pásale para acá. ¿Cómo estás, mi hermano? Gracias por ser mi fans, cabrón. Gracias, me ves todos los días. Ni me chistapalúa y camiac para que liste el último Juan Tintu Guampoyú ante en Tesla. Sí, cabrón, te entendemos, cabrón, ¿verdad? ¿Te estás comiendo a la señora esta? Juan Tintu Guampoyú. Ya. Güey, pero está bien sabrosa. ¿Cómo la hiciste? ¿La tienes muy grande? Más o menos. No. ¿Pero cómo la enamoraste? ¿Qué le hiciste? O sea, ¿o qué le chupaste? ¿Cómo estuvo ese pedo? Güey, yo no. Yo por más de que le intento, no. O sea, ¿qué pedo?
Pues se hizo lo que se tenía que hacer. Se hizo lo que se tenía que hacer. Frase célebre de... ¿Dónde naciste, hijo? ¿Dónde naciste? Puebla. ¿Y tú? Michoacán. Michoacán, mija. Oye, espérame. ¿Cuánto llevan juntos? Un año y medio. ¡Ah! ¿Qué te gustó de él? Su sonrisa. Se mamó. Su sonrisa todo bien, Tony. Su sonrisa. ¿Qué más? Su sencillez. Su sencillez. ¿A qué te dedicas, mi hermano? Porque para mantener una vieja esa se ocupa mucha lana. ¿A qué te dedicas? Trabajo una marqueta. ¿En las marquetas? Panadería. ¿Panadería? ¡Ah, no! No, no conozco la marqueta, mijo. Pero el este... panadero con el... Pero échale ganas, mijo. ¿50 la hora o 20? El mínimo. El mínimo, pero está robando ahí, me imagino. No. Dijiste que sí, luego que no, güey. No. ¿Y tú a qué te dedicas, aparte de vender tu cuerpo? Digo... Yo vendo bizcocho. ¿Vende bizcochos? Ah... Ay, mi hija, huele bien rico. ¿Ya está listo ese? Sí. ¿Cuántas veces por semana? Todos los días. ¿Sí? Sí. ¿Qué edad tienes? 30. ¿30? ¿Cuántos? 1200, muy bien. Te quedó grande la yegua. O sea, desde que fuiste a Guanajuato te quedaste endiosado con las momias. Y dijiste, algún día me voy a chingar una. Tienes 45. Pues por eso no lo sueltas, mija. Pues 30 años, trae toda la pinche. Traes todos los mecánicos en el taller, mija, este cabrón. Taquitos de lengua, sesos, cabeza, chorizo, lo que pida. ¡Épale! ¡Qué chaparro! Ya te imagino así. ¡Pinche Amanda Miguel, cabrona! Esta... Y desde que venía la vi, dije, qué brilla ya, qué brilla, qué brilla. Qué brilla, dije. Dije, ahí viene la hija de Efren. Efrentona aquella que viene allá, dije, qué pedo. No, mija, hermosa, muy guapa, muy, o sea, wow, excelente, mijo. Pues un besito, compadre, para que sea bonito esto, bonito, venga. Ay, puto, coconillo. Ay, güey. ¡Coconotes, güey! Mijo, nada más así, ya, una observación. Los zapatos esos están muy bonitos. Van sin calcetines, hijito. Sí, sí, porque como es zapato así, como zapato fresa, o son de bailarina. Ya, te creas, compadre. Está con mar. El pantalón me gustó, güey. No mames, ir a decir... No. Ay, güey. Por más, y es que los vi en Rose, pero me los ganaron, güey. O sea, no había de mi talla, güey, ¿verdad? Michoacán. Se lo traje de Michoacán. Ah, ¿tú se lo regalaste? No quiere que nadie se te acerque por lo que veo, hijito. ¿Verdad? ¡Un aplauso para este matrimonio! ¡Gracias, compadrito! ¡Ah, su chamoy! ¡Claro, chamoy! Gracias. Gracias, mamá. Gracias, preciosa. No, hombre, a ti. Qué bueno que vinieron. ¡Y arriba todo el mundo, chingado! Chilindrina. ¿Se fueron todas? ¿Ah? ¿Eh? Es mi cumpleaños. Oh, estaba doblando, estaban todos. Quiero que te saques contigo. ¿Mi nuera? Quiero una foto contigo. ¿Tú quién? Una foto. ¿Tu nuera? ¿Cuál nuera? Ella. A ver. Ah. Ya no estoy entendiendo este pedo. La esposa de Pokémon. ¿Pokémon qué es tuyo? Sí. ¿Es tu hijo? Sí. ¡Que alguien me explique! ¿Se hablan tú y la nuera? Sí. ¿Y eso? ¡Hipocresía! ¡Qué chingón que se hable la nuera, güey! ¿Cómo la ves? ¿Se hace feliz a tu hijo? Sí. Yo digo que lo está maltratando, mija. No. Imagínate, tu hijo chiquito ya está arriba de él, pues lo aplasta todo, mija. Ay,
ese no sé. Tu hijo sufre, ya tiene un huevo más grande que el otro, mija, bien feo. Véngase, cumpleaños, DJ Pónsame, un aplauso, falta para esa hermosura. Véngase para acá para que nos tome bien, hombre. ¡Feliz cumpleaños, amigo madre! ¿Cuántos? ¿Cuántos cumples? Eso no se dice. Mijo, un beso a tu madre, güey. Dios te bendiga, hermosa. Gracias. ¿Te vas así o te hago el helicóptero otra vez? ¡Amigos! ¡Arriba toda mi gente bonita! Dime, mamacita. ¡Amigos! En esta noche, Tinto Ranchero. ¿Qué hay? ¡Mi compadre chulo! Me gusta. Tenemos otro, compadre. Otro sold out, compadre. Agradecido con todo este hermoso público. ¿De dónde? ¿Dónde estamos, mi chulo? En Glendale, California. ¡Glendale, California!